Hola, quiero compartir con ustedes algo de gran trascendencia para nuestras vidas. Hemos sido creados para que la voz del Creador sea nuestro mayor gozo. A. W. Tozer escribió: el Creador ama el hablarle al hombre o a la mujer que ama el oírlo a él. El deseo y propósito del Creador es mucho más que oír su voz. Es tener hambre y sed de oír su voz, como la gran y única necesidad en la vida. Amós 8:11 nos lo afirma. El Creador dice: he aquí vienen días en los cuales enviaré hambre y sed a la tierra. No hambre de pan, ni sed de agua, sino de oír la palabra que ha salido y va saliendo de mi boca. El Señor Jesucristo en Mateo 4:4 lo expresa contundentemente. Del pan físico no depende realmente la vida del hombre, pero sí de toda palabra que va saliendo de la boca del Creador. Lucas 10:38 al 42 nos narra una historia donde el Señor Jesucristo confirma que el oír atentamente su voz es nuestra única necesidad en la vida. Estar oyendo su voz en su intimidad nos lleva a conocerlo y entenderlo. Este es el fundamento de la eternidad. Juan 17:3. Esta necesidad abarca todo aquello que hace falta para vivir en condiciones óptimas. Pero lo que es importante, lo hemos subido al grado de necesario. Lo mismo que hacemos con los deseos. Que nada aparte de estar oyendo atentamente la voz del Señor Jesucristo se nos convierta en una necesidad. No olvides suscribirte a nuestro canal, El Sonido de su Voz.